deziem zour mwa septam. Mersi ou finn swazir MBC pou tenir ou informe. Anou get ansam somer sa biltin an kreol la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki mize lesklavaz interkontinantal pou permet nou konpran nou lepase pli bien. Li ti ape koz dan seremoni inogirasion dan Port Louis yer. Remaniman ministeryel, sitiasion diri rasion dan pei ek performans nou bann atlet dan Madagaskar parmi bann tem ki finn aborde dan konferans de pres MSM sa samdi la, enn konferans ki ti anime par minis Soodesh Callichurn ek PPS Sandra Mayotte. JOI pou avan dernie zour bann konpetision, Moris finn gagn trwa meday lor dan badminton ek de lor dan siklism. Lot kote, minis Toussaint finn felisit MBC pou bel zefor ki li ape fer. Ek andeor nou bann frontier, apre Lalinn, Lenn ouler aster la viz soley, li finn lans azordi Aditya L1, so premie mision soler. Madam, mamzel, misie, bonswar. Nou demar ek sa doub levennman ki finn ena yer tanto dan mize lesklavaz interkontinantal dan Port Louis. Savedir inogirasion ofisiel sa mize la ek osi lansman enn expozision prefigirasion par Premie Minis. Expozision la pou divize an wit tem ek li pou permet dekouver plizier laspe. Dan so diskour, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki avek sa mize permanan ki dedie a lesklavaz la, gouvernman oule akonplir enn devwar de memwar anver bann viktim sa peryod sonb la. Reportaz. Sitie dan Port Louis, mize lesklavaz interkontinantal viz a ekler bann viziter lor listwar konplex ek douloure lesklavaz dan Moris ek atraver lemond. Louvertir ofisiel sa mize la par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, li enn moman istorik pou nou pei ek enn letap krisial ver enn meyer konpreansion nou pase. Dan so diskour pou ouvertir ofisiel sa mize la, Premie Minis finn koz lor linportans sa moman istorik la ek finn met laksan lor respe mitiel, tolerans ek larmoni. Le mize, li pou rakont lepase, me li finn kree osi dan lebi pou li fond lavenir ki ranpli avek lespwar, legalite e le respe mitiel. Nou bizin rapel ki lamemwar li neseser pou konstrir lavenir e pa pou, malgre tou seki finn pase, pa pou nourir laenn oubien rankinn. Le gouvernman, antouka, zot kapav res asire, nou pou kontigne donn tou nou sipor a tou bann institision kouma Mize Interkontinantal de Lesklavaz, pou ki nou kontigne onor lamemwar de nou bann anset, e gouvernman pran langazman pou kontigne konstrir lavenir nou pei dan le respe mitiel, latolerans e larmoni. Lexpozision prefigirasion li bien plis ki enn sinp expozision, li enn vwayaz edikatif interaktif ki invit bann viziter explor diferan laspe lesklavaz, depi so lorizinn a so abolision. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel, Avinash Teeluck, ek Prezidan Intercontinental Slavery Museum Mauritius Limited, Jean-Maxy Simonet, finn koz lor volonte ki finn ena fer sa proze la vinn enn realite. Enn proze ki finn koumans pran form kan Pravind Kumar Jugnauth ti minis Finans. Dan enn mesaz video, sou-direktris zeneral pou bann sians sosial ek imenn l'UNESCO, Gabriela Ramos, finn amenn enn perspektiv internasional a levennman. Li finn felisit gouvernman morisien pou so linisiativ exanpler prezervasion lamemwar mondial. Osi o program, enn prestasion bann zelev Konservatwar Nasional de Mizik François Mitterrand ek enn slam par Jason Lilly pou rann omaz a so bann anset. Louvertir Mize Lesklavaz Interkontinantal rapel nou linportans krisial nou listwar, mem so bann sapit ki bien som. Piblik pou kapav vizit lexpozision prefigirasion dan Mize Lesklavaz Interkontinantal apartir lindi 4 septam. Nou ansene ek kabine ministeriel ki finn dakor pou amand Quarantine COVID-19 Restrictions Regulation 2022. Sa pou pran lefe le 4 septam prosin. Bann amandman la konsern sirtou bann mezir pou vwayaze, bann ki bizin fer vaksin, ouswa ki bizin ena enn test COVID ki negatif pou gagn akse kot zot travay. Enn lot laspe ki finn sanze, enn dimoun teste pozitif nepli pou bizin izol li pandan 7 zour. Pou toutswit, mo invit ou konpran sa pli bien. Apartir 4 septam prosin, bann amandman o Quarantine COVID-19 Restrictions Regulations 2022 pou an viger. Bann amandman la spesifie kat institision kot bann anplwaye bizin obligatwarman et vaksine kont COVID-19 oubien zot bizin prodwir enn sertifika tes COVID-19 negatif pou zot gagn akse a zot lie de travay. Asavwar, ena bann linstitision dedikasion e de formasion, bann etablisman de sante, bann fwaye dakey rezidansiel pou bann zanfan ki viktim violans, abi ek neglizans, ek bann refiz pou madam ki viktim violans domestik, e osi bann etablisman de servis de gard bann zanfan. Bann amandman la spesifie egalman ki nepli pou obligatwar pou enn dimoun infekte par COVID-19 izol li pandan enn period 7 zour. Ladire de lizolman pou dezorme determine par enn medsin agree. Dan laviasion sivil, kabine inn pran not ki direkter laviasion sivil inn prolonz de NOTAM ziska 31 oktob 2023 pou bann pasaze ek bann manm dekipaz ki vwayaz ver Moris ek Rodrig. Pou Moris, NOTAM rekomann ranplisaz formiler vwayaz All-in-One Travel avan lanbarkman, me sa lexersis la li nepli obligatwar. Le port du masque li rekomande me pa obligatwar pandan le vol e a laeropor, ek bann pasaze ki'nn teste pozitif a COVID-19 dan le 7 zour ki presed zot depar, zot pa pou otorize abor. Pou Rodrig, bann pasaze, zot pa bizin ranpli le formiler de vwayaz. Nou koz aster la konferans de pres MSM ki finn ena zordi dan Port-Louis avek remaniman ministeriel. Premie Minis finn donn enn signal for so langazman pou valoriz bann madam dan gouvernman. Se seki nouvo PPS Sandra Mayotte finn dir dan konferans de pres MSM azordi. Li dir osi ki se premie fwa ki kat madam pe siez dan Konsey de Minis. Kont randi. Intervansion nouvo PPS Sandra Mayotte ti larzman akse lor remaniman ministeriel ki finn fer par Premie Minis diran lasemenn. Enn premier, selon li, ki finn trouv kat fam okip bann pos ministeriel. Li finn reiter so rekonesans anver sef di gouvernman. Atraver sa remaniman la, le chef du gouvernement finn avoy enn signal tre for. Ankor enn fwa, li finn demontre ki linportans plas bann madam dan so gouvernman. Se la premier fwa ki ena kat madam ki siez dan Konsey de Minis. Se la premier fwa dan listwar. E zordi, dan le gouvernman, sak depite fam finn et atribie enn post de responsabilite. E sa, nou bizin salie cette démarche du Premier ministre. Nou ena 10 madam dan gouvernman, zordi sakenn ena enn post de responsabilite. Chief Whip, Deputy Chief Whip, nou ena kat madam o Konsey de Minis, nou ena osi lezot kat madam ki aktielman finn et nome PPS ou ti deza PPS. Alor zordi, nou pa kapav dir ki le gouvernman, le Premie Minis, le lider, li pa pe respekte so langazman, setadir akord plis de responsabilite a bann madam. Pandan ki sertin manm de lopozision pe vinn kritik sa lexersis de remaniman la, pe vinn mem emet bann kritik avek enn tonalite kominal, zot ti bizin pran inpe letan analize e apresie. Apresie omwin se zes kot le Premie Minis finn donn lasans a tou bann madam o sin di gouvernman pou relev bann defi ki divan nou e pou montre ki nou osi, nou ena le potansiel, le kouraz, lakapasite pou travay pou le bien-être de la population. Sandra Mayotte finn osi felisit nou bann atlet pou zot performans dan Jeux des Îles. Lokazion pou li pou soulign langazman gouvernman anver lazenes morisienn ek osi promosion bann aktivite fizik pou enn popilasion an bonn sante. Ek touzour pandan sa konferans de pres la, finn osi abord plizier size, kouma sitiasion diri rasion lor marse morisien. Minis Soodesh Callichurn ape rasir popilasion ki sitiasion li sou kontrol ek li pe retourn a la normal dan 4 semenn. Dapre Soodesh Callichurn, sitiasion diri rasion pou ameliore dan 4 a 6 semenn. Bann nouvo kargezon pou vinn dan pei dan mwa septam. Antretan, li dir ki se inportan pou asir enn distribision kontrole sa danre la dan nou pei. Lenn finn dakor pou ki donn nou 14 000 metrik tonn de diri rasion, ki reprezant de tier de nou konsomasion aniel, pou ena enn lakor ki pou signe dan bann zour ki pe vini ant le National Cooperative Export Limited de Lenn, avan ki Lenn met bann lor diri rasion, nou ti fini pas komann avek nou supplier pou 1500 metrik tonn. Alor, sa osi finn release. Prosenn kargezon ki pe rantre, lasemenn prosenn, ena 400 tonn ki pe rantre. E disi avan lafin di mwa, enn lot 1000 metrik tonn ki pou rantre. Nou pe prekonize, nou pe expect ki dan 4 a 6 semenn, sitiasion pou netman ameliore e gradielman, par laswit, sitiasion pou retourn a la normal. Soodesh Callichurn finn osi anons enn bon nouvel a bann anplwaye non vaksine d'Air Mauritius ki ti fer bann reprezantasion dan so minister. Yer, le Konsey de Minis finn dakor pou ki nou pena okenn obligasion pou bann dimoun non vaksine ki travay a Air Mauritius e bann lezot institision ki ti ena sa obligasion la. Mintnan, zot nepli ena obligasion d'être vaksine pou kapav repran zot travay. Alor, la sitiasion retourn a la normal, li pa enn obligasion, me li rekomande. Sa bann dimoun ki pa ti pe travay pandan enn bon bout tan, mintnan zot kapav repran zot travay kouma zot ti ete avan. Soodesh Callichurn finn osi komant remaniman ministeriel ki, dapre li, donn lasans a bann lezot parlmanter pou fer zot prev. Jeux des Îles l'Océan Indien pe kontigne avek toulezour bann nouvo sirpriz. San ki ou bizin deplase, ou pe kapav swiv bann diferan disiplinn toulezour. Bien evidaman, MBC, li res mobilize ankor enn fwa pou ki bann telespektater kapav swiv sa levennman sportif la. Dayer, minis Stéphane Toussaint finn zwenn bann travayer MBC ek li finn felisit zot pou travay ki zot ape fer. Anou get sa ansam. Bann moman an emosion, an suspense, ou pe viv li lor bann senn MBC. Depi de semenn deza, MBC finn instal bann ekipman lor bann diferan sit de konpetision pou ki lapopilasion morisienn pa rat Jeux des Îles de l'Océan Indien. Dan stad Barea, minis Stéphane Toussaint finn zwenn bann anplwaye MBC ki pe travay. Bon, remersie la MBC ki fer enn gro travay de deplasman teknik, parski se pa evidan, e osi resours imenn, parski mo krwaz bann kamarad kameramenn, zournalis inpe lor tou bann sit de konpetision. E gras a sela, bann Morisien inn kapav swiv le ze dan so lansam. Bravo a tout lekip de la MBC ki finn pran linisiativ pou vini avek tou le, kouma nou dir, le matos qu'il faut, hein, plis de 1,6 tonn de materyel, e sa pe permet nou tou viv le Jeux des Îles live and direct, kouma nou dir. Mem avek bann difikilte, MBC pe propoz toulezour, an partenaria avek l'Association des radios-télévisions de l'océan Indien, bann retransmision an direk ek bann reportaz depi bann sit de konpetision depi Madagaskar. Pandan tou enn semenn, nou ena tou lekip ki konpoze de 25 personn, zot tou met lame a lapat pou pouvwar monte le de rezi. E la première couverture ki nou fer an direk, sete le foot. Malgre tou bann o e deba, nou fer nou mie pou asir la couverture de preske toutes les disciplines. Bann moman sportif palpitan a ne pa manke ek a swiv lor MBC. JOI touzour, dan final football, Madagaskar pe zwe kont La Réunion, enn match ki ou pe kapav swiv lor nou bann senn ek ki finn koumanse depi 6 er tanto. Aster la, skor li 0-0. On vient défendre, on attaque, mais on vient aussi défendre parce qu'on sait que, ben, il faut empêcher ces Malgaches d'avoir de l'espace dans cette défense. Et à chaque fois, ben, on a parfois même deux joueurs sur le porteur du ballon, qui fait que, attention quand même, au niveau de cette surface de réparation, attention, il s'est mis sur son bon pied. Ah, il s'est mis sur son bon pied, oui. C'est pas bien joué du tout. Mo rapel ou ki se enn match ki ou pe kapav swiv lor MBC 11. Finn osi ena match pou trwaziem plas zordi tanto ant Moris ek Komor. Moris finn gagn meday bronz, li finn bat Komor 2-0. Ashley Nazira ek Jason Ferré finn met gol pou seleksion morisienn. Mo propoz ou bann tan for sa match la. Pour prendre ce ballon. Il essaye d'y aller, de provoquer le centre. L'occasion là de marquer. Et c'est le premier but dans cette rencontre. Ashley Nazira à la 32e minute de la partie. Très bon service de Nazira pour Yannick Aristide un peu plus tôt dans cette rencontre. Cette fois, Yannick Aristide lui retourne la politesse. Et Nazira n'attendait que ça pour ouvrir le score dans ce match. Voilà, c'est la mi-temps ici au stade Elgeco Plus pour ce match, pour la médaille de bronze. Finn ena yer premie rankont komite mixt piblik-prive apre bidze 2023-2024. Sa setiem reynion la finn permet reget bann indikater ekonomik ki pozitif, avek enn to de krwasans ki kapav al ziska 7% dapre bann previzion Maurice Stratégie. Challenge aster la, se sirtou mintenir krwasans ek konfians dan pei, enn reynion trimestriel ki finn fer sou lezid Economic Development Board. Nou fer lepwin. Setiem reynion komite mixt piblik-prive finn fer dan Port-Louis, prezide par gran arzantie Renganaden Padayachy, finn pas an revi bann fondamanto ekonomik. O sant bann diskision ena osi nesesite vinn avek bann mezir kont mank mindev dan plizier sekter. Minis Finans finn osi koz lor nesesite enn krwasans inkliziv. Challenge prinsipal ki pe emerze, se vreman konsernan lanplwa dan bann antrepriz pou tou bann sekter daktivite. Donk nou, nou pe kontigne lor sa prosesis pou sey trouv bann solision, aport bann solision rapid pou bann antrepriz pou ki nou kontigne ena enn to de krwasans elve. Sa lane la, Stratégie Maurice, li pe trouv enn to de krwasans ki pou odela de 7%. Se enn tre bonn nouvel pou nou. Lobzektif a Moris, se ena enn to dinflasion ki sitie ant 2 e 4%. Donk, ena enn travay pou fer lor la, me ankor enn fwa, parey, le to dinflasion, li enn parti inporte, li enn parti par mank de prodwi, se konsernan nou lof e nou demann. Donk, nou bizin aziste nou an permanans pou sey amelior lasitiasion. Investisman piblik prive li an os konstant selon bann dernie sif, bizin aster la retenir bann talan pou kapav atenn enn krwasans. Nous avons eu une réunion très positive avec le ministre des Finances et toute la communauté des affaires a pu s'exprimer par rapport aux challenges auxquels ils font face. Et je dirais que le challenge qui ressort le plus vivement, c'est le manque de talent. Donc on a vraiment besoin d'avoir une ouverture du pays de ce côté-là au plus vite. Et je sais que les autorités travaillent dessus, mais il est urgent d'avancer le plus vite possible. Les talents sont très demandés au niveau international. Donc pour nous, c'est critique qu'il y ait cette ouverture pour qu'on puisse attirer les gens chez nous. Pandan sa setiem reynion la, ESG Framework finn osi lanse. Li permet a Moris devlop enn kad investisman anvironnmantal, sosial ek bonn gouvernans, ek pozisionn Moris kouma enn sant finansie internasional dirab. Bann nouvel deor, Lenn finn lans azordi so premie mision soler, enn pe zour apre ki li finn rant dan listwar, parski limem premie pei ki finn aterir pre kot pol sid lalinn. Aditya L1 finn dekole avek sikse ek li pou fer 1,5 milion kilomet depi Later, enn distans ki li sipoze fer dan 4 mwa, dapre Lazans Spasial Indien. Pou toutswit, bann nouvel letan avan nou close sa biltin la. Antisiklonn dan sid-est Maskaregn pe mintenir enn kouran-der modere ek imid lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er: letan pou kouver aswar, kapav osi ena lapli lor bann oter. Dime gramatin osi, letan pou kouver ek pou ena lapli, sirtou dan lest ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met 50. Mare ot dime 2 er 41 ek 14 er 56. Mare bas 20 er 52 ek dime 9 er 7. Soley pou leve dime gramatin 6 er 16. E vwala, nou'nn ariv lafin sa edision la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou bon wikenn.